Gobैबो खाबाय हामजागमा तामनो हिन हामजागमा आबो स्राबसानि बागै सिमिदे ओंना तांगै जे बरकनो बोखारय हामजागो बायथागोखे अ बरक बाय हाकसालै माथां आव हिनखे आबो हायनो तेनिनि उस्तरिबो खरक साताखुक bo bui kahai asagrang पैसा गोनां borok boya tei bini ma babu bo bosirai jorawono bono yakarai kelangka manekhe bosirai jorawono bini ma babu theibai thangbaikha a bakai tabokhe bo saisung no jeman mani kisamisa samung rok khaibai rang पैसा jugalai porewai tongo tei bo tabok college o thar semester o porewai tongo haikhe a jorawono khorok saboroi tei o bwraibo borok bai baksano semester kaisa haike sela age jorani simino bo o bwraino kisa sajagoi rok tongo borok khorok nei first semester o porewai tongpro simino phiaba bo o bwraino kisa hamjagoi tongkhano bono kuno mungsa saliya bo bini hamjakna rokno haino bini kha bisingono heibai tonika sakao peplana roliya tamoni hinkhe o bwraini nok mukhogo khe rang पैसा गोनां abagoi bo bwraino hamjagoi tongphano bo haino bwkha bisingo simino heibai tonibo sakao peplawi phunukliya phiaba salsake bwraino selano hamjago hwnai bo bini dolrokni yang simi khe singkha haikhe aforo selabai bwrai malaioi kogrok bo salaikha aforo sela bwraino hai hwnai sawo aw ani nukhungo le kebo se kwrwi ani ma babu bo ang sirai jorawono theibai thangbaikha tei ani thani bole rang पैसा rok bo kwrwi aboni bagui ano nini nok borok rok ko seklak bwrwi selani okokno khwnamkha hinkeno bobo hai hwnui selano sawo aw nung tawana de ang tongsak nini thanio kuno mungsa rang पैसा kwrwi phano nini bwkhawle ani bagui hamjakma tongona bla aw ang rang पैसा no hamjakya bwkha se asol khorokni bwkha busilaibai kaham khaibai tonglaikha hinkhe ulo haino sengknoi rang पैसा ajewi manwano phiaba nungse ulo ano yakarwi rok de klangno nini thanio kuno mungsa kwrwi phano nung ano nini bwkhani kwbui hamjakmano le roi manna bla aw ang nini thanio kuno mungsa rang पैसा rok manna musungya ang nini khani hamjakmano se manna musungo nung je thaya sakni bagui ano nini bwkhani hamjakmano roide mano haike sela bwraini okokno khwnamkha hinkeno bo bwraino ing hwnai go sewai rokha tamoni hinkhe bobo o bwraino agini simino hamjagoi no tongmaba haike bwrai selano swmai rok bo tangrokha nung je thaya sakni bagui no ano hamjagoi ma tongnai ano karai nung kebono phano bwkha rok lak tei kaham jorao bo hamya jorao bo nung ano nini bwkhani kogrokno heibai ma toniglak abono nung ani bokhrogo romoi swmai tangdi haike sela je bwrai satui kheno bini bokhrogo romoi swmai tangkha haike a jorani simi kheno borok khorokni salbrungno college rogo bo kwnai khaiwi tonglaina sengkha tei borok khorokni college phaya jora rogo khe jono waisa video call rok khaiwi tonglaio tei borok khorokni hor rogo bo horni barta ekta kahai rok whatsapp simi rok text khaiwi tonglaio haike abo haike no tonglaite jela teibo bwraino bwkha habwi hamjakma wngwi thangkha tei borok khorokni hamjakma bo 1 years wngkha haike selani lekha porimung bo asuk jera kheno baiwi thangkha tamoni hinkhe bini nogo bo saisung se rang पैसा jugalnai ba bo asuk jera kheno yakawi paikha haike bo haino jeman mani kisamisa samung rok khaibai rang पैसा ajebai tongo tei waisa bo samung khaibai biji wngwi tongma jora rok bo bini hamjakma bwrai bono call rok khaikha hinkhe bo bini call rok no receive khaimaniya rok wnggo haike abo haike no borok khorokni ni kwcharo haino waisa khe kok rok banglaigo tangoi doi call receive khaiya hwnai rok bo bini hamjakma bwraini call rok receive khaimaniya rok wngkha hinkhe bini hamjakma bwrai bono haino kutugo tangoi ani call no receive khaiya hwnai rok phiaba yangoke bo samung khaiwi biji wngwi tongma bagui se bo bini call rok no receive khaimaniya phiaba bwrai hinkhe aborok no kisa phano busina naiya
haino bini kogno mangno sajak khaibi sawo haike abo haike no borok khorok ni kesaro terek kok banglaina rok chengkha bo samung khaibi biji ngoi tongma jora rok bo bini hamjakma bwrैनो call receive khaimania rok ongka hinkhe bobono aswkheno kutugo isaphano busina naiya afro selabo bono kwbangmano sawi bujogoi rok naio phiaba bini hamjakma bwrై bini kok rokno kisaphano khanamna naiya bo bini kokno mangno bebagno sajak khaibi sawi tongo haike abo haikeno bwrై bono khakaya ongrok ongthangkha haike salsakhe bwrై bono purano number block dabai no rosokha yango khe sla bo o bwrैनो aswkheno bwkharowui hamjagui tongmani haino bwrై bono abo haikeno sak nangya khaibi yakawi klangkha bobono kisaphano busina nailiya haike sla bwrैनो bwkharowui no hamjakma bagui bo o bwrैनो pokna hinphano pogui manliya hinkhe aswk jorano tinini story hambai jorarowui video no paithak jora naima bagui